flanquer une raclée dont tu te souviendras. Oui, mais en attendant, tu vas prendre ça. Tiens. Tu cherches la bagarre, alors. Alors, tu te dégonfles? Ne te dérange pas, c'est moi qui viens. Rico! Joe! Venez à table! Tiens! Espèce de sale traite, tu vas me payer ça! Hop là! Et c'est toi qui lui donneras la béquille au vieux, parce que c'est toi qui arriveras le dernier. Comptez bon. Non, pas ça devant maman. Espèce de voyou, arrêtez de vous battre! Chaque fois qu'on se met à table, c'est la même histoire! Va t'asseoir! Et toi aussi! Elle bouge plus de là, compris? Combien de fois faut que je vous répète de bien vous tenir? Où est-ce que vous avez été élevé? Dans une étable? Vous n'êtes rien d'autre que des fainéants, des voyous, des bons à rien. Oh, c'est tous les jours la même histoire. Tous les jours, on croirait jamais que vous êtes frères tous les deux. J'en ai plus cassé de vos singeries. Ça peut pas continuer de cette façon. Partez, quittez cette maison. Fichez le camp. Qu'est-ce que tu dis? Et où veux-tu qu'on aille? Au diable! Maintenant, le premier qui parle, je lui fais subir le même sort qu'à votre paternel. Ta gueule, toi, ou tu vas en prendre une autre. Tu veux que je te dise, Joe? Eh bien, je n'ai jamais été aussi fatigué de ma vie. Dis, Joe, j'ai peur. De quoi? De rester avec les jambes en demi-cercle pour le restant de mes jours. Ça te fera les pieds. Ouais. C'est de ta faute si on en est là. Si tu n'avais pas fait l'idiot comme d'habitude, maman ne nous aurait pas fichus dehors. Maintenant, il va falloir affronter les périls d'une ville inconnue. Comment que tu t'imagines, toi, à Stranger City? Moi? Stranger City? Ah, j'en ai rêvé cette nuit. Il y avait des centaines de cow-boys sur des chevaux magnifiques. Des rues dans tous les sens. Du beau monde partout. Ah, c'était formidable. Et puis le shérif, mon vieux. Quel shérif! Jean Reuil de Lynx. Et en plus, un tireur extraordinaire. Toujours sur le qui-vive. Toujours prêt à protéger la vie des citoyens, au péril de la sienne. Ah. Et des saloons pleins de belles filles. Avec des clients de toutes sortes. Des aventuriers. Des joueurs. Des killers. Des gentlemen élégants. Et quelle ambiance là-dedans! Oh. Un whisky. À Stranger City, nous tenons au bien-être des visiteurs étrangers. Le coin idéal ensemble, le coin qu'il me fallait. Il y a longtemps que je le cherchais, je crois bien que je l'ai trouvé.
Certainement, si vous avez besoin de calme et de paix, vous êtes bien tombé. Tricheur, je vais te faire voir. Vous parliez de calme, je crois. Ça suffit. Je ne veux pas d'histoire ici. Chérie, c'est lui qui fait des histoires. C'est lui qui a triché. Arrêtez ce fumier et lâchez-moi. Dans ce cas, je vous arrête tous les deux. Et toi, donne-moi ton pistolet. Vous allez me donner un coup de main, vous. Dépêchez-vous. Puisque je me dis que c'est lui. Ta gueule. Tu ne vaux pas mieux que lui. En effet, je les connais bien, ces deux-là. Ça les amuse de semer le désordre partout où ils passent. Allez, fiche le camp. C'est pour ça que plus on approche de Stranger City, plus j'ai peur. Tu as tort, c'est pas du tout comme ça. Je l'ai vu autrement, moi, dans mon rêve. Toi aussi, tu rêves? Bah, c'est malin. Excuse-moi. Alors, tu me racontes? Je devrais pas te raconter. De toute façon, tu comprendrais rien. Je te raconte quand même. Tout d'abord, il y avait un escadron de cavalerie en uniforme d'apparat. Il était chargé de nous conduire jusqu'aux portes de la ville. Et quelle ville! Immense, merveilleuse. À la vue de cette ville, toute la troupe descendit la colline ventre à terre. Et une fois là, quel spectacle extraordinaire! Toute la population nous attendait, le maire en tête. Pour eux, c'était jour de fête. C'était un privilège de nous accueillir. C'étaient tous bien habillés, presque aussi bien que nous. Et il y avait des filles sensationnelles qui nous dévoraient des yeux. Il y avait des acrobates en notre honneur. Des acrobates qui faisaient des numéros à vous couper le souffle. Tu sais, comme ceux que faisait maman avant qu'elle tombe sur papa, un peu avant qu'on vienne au monde. Comme ça, tu te souviens? Et puis la musique, les feux d'artifice. Oh, quel numéro! Elle est merveilleuse, c'est Regarde un peu difficile, ce que- tu sais faire ça. Extraordinaire, non? Mhm. Il y avait une jeune fille qui faisait de la haute voltige. Elle était formidable. Toute la foule regardait avec admiration. Et à la fin, une tempête d'applaudissements. Et la fille toute heureuse qui nous saluait. Et ouais, on doit drôlement s'amuser dans une ville pareille, Mike. Surtout qu'il est plein d'argent. Maman a dit qu'il est devenu riche, c'est vrai. Oh, une minute, je vais à la salle de bain. Je reviens tout de suite. Et tiens la colline de l'autre main, c'est plus prudent. Ah, c'est malin. Allez, en route, ouragan. Il vaut mieux le freiner en descente, on sait jamais. Oh, oh. Dis Joe, je commence à avoir faim. Ah, et moi alors? Mettons-nous à table. Tu préfères être dans le sens de la marche? Oh, c'est pareil, pourvu que je mange. Commençons par les hors-d'œuvre. J'aime les tranches fines.
Passe-moi les œufs. Il n'y en a plus. Comment il n'y en a plus? Il y en avait un panier plein. Ben, il est vide maintenant. Pour tout bouffer. Un sale bourrique, attends, je vais te faire voir. Oh, vas-y, doucement. Excuse-le, Ouragan. C'est un vrai bouseux. Eh, non, par là, par là. C'est ça, Stranger City? Bien sûr, je la reconnais bien. Il y a un peu moins de monde que dans mon rêve, mais c'est bien ça. Mike! Mike! Où est-ce qu'ils sont donc passés? Hé, réveille-toi! Où est Mike? Viens ici. Je vais te le dire à l'oreille. Mike! Lâche-moi! Tu veux que je te le dise? Mike! J'aime compter les poulets sauvages. Mike! Comment ferons-nous pour trouver Mike? Ça ne va pas être facile dans cette grande ville. Mike! Au secours! Alors, sois gentil. Lâche-moi, ivrogne! Mike! Inutile de l'appeler. Non! Hé, Qu'est-ce que c'est? il y a un plein chargement de marron pour toi. Où il est? Il arrive. Non! Lui fais pas de mal! Sois tranquille. Attends. Maintenant, rentre chez toi. Tu as la trouille, hein? Il est complètement cuit. Et maintenant, à nous deux. Oh non, non, sans les mains. Sinon, c'est trop facile. Comme ça. Là. Bouge pas. Abaisse-toi. Maintenant, ça suffit. Non, Mike! Ne le frappe pas. Juste un petit coup. Voyons, Mike, il est sourd. Toutes ces rues, dis donc. On va se perdre. Et qu'est-ce qu'on fait d'Ouragan? J'en sais rien. Si on le laissait là. Ouais, mais attache-le bien qu'on ne le perde pas. Maman a dit que les grandes villes sont des lieux de perdition. Bon, eh ben nous y voilà. Qu'est-ce qu'on fait maintenant? Moi, aucune idée. Tu sais où j'habite, oui? Oui. Bon, alors porte-le chez moi.
Ah. Et maintenant, on va prendre un bol d'air frais. Arrêtez! Qu'est-ce que vous fabriquez? Nous, on danse, c'est tout. Et lui alors? Lui, il est par terre. Ah oui? Alors je vous arrête. Pour agression. Nous, on est innocents. C'est une erreur judicieuse. Nous voulons parler à notre avocat. Votre avocat? Que voulez-vous dire? C'est inutile, il est guéri. Relève-toi, fripouille. Je t'arrête pour simulation. Ça l'a refroidi, l'histoire de l'avocat. Chico, on va boire à ce monsieur. Où est-ce qu'on va le trouver, ce vieux Mike? On peut faire ce que nous a dit Maman. Ouais. Mes deux petits frères. Salut! Votre Majesté. Je vous présente mes hommages. Est-ce que t'es bien habillé? Tu as tout l'air d'un vrai roi. Attends. Tu es le maire de la ville? Et un canon. Fais voir. Mais c'est qu'il est vrai. C'est pas fini. Donnez-moi ça. C'est pas fait pour jouer. Hein? Venez, allons fêter ça. C'est beau ici, hein? Tout ça m'appartient. Allez, venez, vous êtes mes invités. Chico. Ça aussi t'appartient? Hé! Revenez ici. Chico, voilà mes deux frères. Hé! Buvons, à notre santé. Ils boivent sec, hein? Tout comme moi. Continuez tout seul. J'ai affaire. Ça va? Oui. Hé, Mike, Ils sont pas habitués à l'alcool. comment ils ont été élevés, alors? Avec du lait. C'est Man qui leur a donné cette habitude. Ils n'ont pas dû se laver depuis un bout de temps. Ils finiront par polluer l'atmosphère du saloon, Chico. Occupe-toi de me les récurer comme il faut. Hé, donne-lui un coup de main, va. Dépêchez-vous, sinon on va perdre des clients avec cette odeur. Et prenez le balai brosse, s'il le faut. Chico, tâche de leur trouver des vêtements propres. Ouais, ces deux-là, ce sont les frères de Mike. Comme ils sont distingués. Bienvenue, messieurs. Bienvenue. Bonjour, mon brave. Bien. Regarde où tu marches. Qu'est-ce qu'il a à rire, lui? Regarde, il fait semblant de pas nous reconnaître. Eh bien alors, pourquoi tu fais cette tête? Hein? On a changé d'odeur, mais on est toujours les mêmes, tu sais. On va t'emmener dans l'écurie de Mike. Et on s'arrangera pour te procurer un peu de compagnie, hein? Voilà. Il y a du monde ce soir, hein? Ah ouais. Vous voyez le groupe qui est là? Ce sont des types très dangereux. Il vaut mieux ne pas se frotter à eux. À ce point-là? Ils ne reculent devant personne, ceux-là. Et qu'est-ce qu'ils font, Ils jouent. Et à part ça? Eh, s'ils perdent, c'est fini mal. Ce sont les pistolets les plus rapides de l'Ouest. Tiens, c'est drôle. Je pensais que le plus rapide, c'était mon frère Mike. Bien sûr que c'est lui, d'ailleurs. C'est le seul type qui respecte ici. Mais n'empêche que vous avez intérêt à ne pas les ennuyer. Soyez tranquille, de ce côté-là, ça ne risque rien. Tant mieux, c'est le seul moyen pour faire de vieux os par ici. C'est moi qui vous le dis.
Ceux qui se mêlent de ce qui ne les regarde pas meurent avant l'âge. Et cela, qui sait? Eux, ce sont de braves citoyens. Vous pouvez même les saluer, ils ne se vexeront pas. Molly, à boire à ces messieurs. Attends une seconde. Eh, pas de ça ici. Jeu de main, jeu de vilain. On va les regarder jouer? Je ne tiens pas à avoir d'ennui, moi. Si vous voulez manger un morceau. Moi d'abord. Apportez-nous quelque chose de léger, il a l'estomac délicat. Entendu. Va travailler. Il a quelque chose contre nous, lui. Voici la spécialité de la maison. Doucement, quoi. Voilà, ça suffit. Ça pourrait te faire mal. L'empire, on dirait un cochon. Une minute. Tu nous chantes quelque chose? Tu m'accompagnes? Oui. Tu y es? Ta fameuse chanson italienne? La vita del West è come un fiume che corre e va da chi non teme nulla più. Non teme nulla più. Io canto così per raccontarvi quello che so di un uomo che arrivò nel West per non partire. Non, ça ne se fait pas, je te l'ai déjà dit. D'où il sort celui-là? Oh non! $50 plus 50. Vous avez fait tomber une carte dans le revers de votre pantalon. Elle vous sert peut-être? Qu'est-ce que... C'est pour ça que tu gagnes, fumier. Reste ici, je le tue et je reviens. Ne bouge pas et garde ton calme. Tu as bien compris ce que je t'ai dit. Espèce de sale mouchard, tu vas me payer ça. Laisse-les venir. Tu vas voir. Je vais te donner un coup de main. Allons-y. Attends.
Bravo, Joe. C'est toi le plus fort. Je vais l'achever. Mais qu'est-ce que tu fais? C'est pas mon piano. Enfin, quoi? Oh, tu nous casses les rengaines avec tes oreilles. Pardon. Ah non, tu vas pas remettre ça. Je laisse le suivant. Merci. Et calme, ça ne sera pas bien. Ah, allez coucher. Allez. On les a bien ramollis, les gros durs de Stranger City. Quand je pense que ce sont les plus dangereux. C'était les plus dangereux. Ah, ça. Rico. Hey, mesdemoiselles, les jeunes gens que vous voyez là sont mes frères. Celui-là s'appelle Joe et le petit blond Rico. Hé, regarde. Regarde. Tu vois ce que je vois? Qu'est-ce que tu vois? Tu le vois bien, non? Oh, comme ils sont mignons. Alors, que faisons-nous? On arrose la victoire? Chico! Chico! Porte-nous à boire. Je vous apporte une bonne bouteille, la meilleure. Un pareil événement, ça se fait. Hey, une bouteille de champagne. N'ayez pas peur, c'est seulement un bouchon de bouteille. Une bouteille de vrai champagne pour 2 nourrissons élevés au lait par moment, c'est presque dommage. Viens, je veux boire avec toi. Douce au champagne. Attention. Vous allez voir, ça va nous rendre plus pétillants encore. À moins que ça nous rende malade. Hein? Non, ce truc, ça réveillerait un mort. Moi, je te le dis, tu verras. Quand elle n'aura vidé quelques verres, tu te sentiras plus en forme qu'il y a 15 ans. Ils se sentiront des lions. Toi, tu seras mon lion et moi ta lionne. Nous, on veillera sur vous deux, hein. On va pas rester ici tous ensemble? Nous, nous sommes plus grands. C'est plus juste qu'on garde la bouteille. Quelle chaleur. Viens, mon lapin, nous, on reste ici. Allez, mets-toi à ton aise. Chin, chin. Chin. Qu'est-ce que tu fais? Ah! Comme elles sont fortes, tes mains.
Tu dois être une vraie brute. Oh, mais comment tu te reboutonnes? Bon, commençons par le foulard. Rends-le-moi, c'est à moi. Mais oui, je vais pas te le voler. Allons, chérie, mets-toi sur le lit. J'ai pas sommeil. Oh, je te dis de te mettre sur le lit. Tu vas obéir, oui. Oh, t'as fini, oui. On croirait pas que tu es le frère de Mike. Par contre, on croirait que tu n'as jamais couché avec une femme. Je veux sortir. Tu vas tout de même pas rester habillée. Viens. Viens, n'aie pas peur, approche. Viens, nous allons faire chin-chin. Allons, viens, Minou. Viens. Viens plus près, viens. Tu verras comme ça te plaira. Assieds-toi. Mais assieds-toi, non. Mais qu'est-ce que j'ai fait au bon Dieu? Mais viens ici, viens, allons, viens. Tu veux que ce soit moi qui vienne? Pourquoi faire? Dis-le d'abord. Tu verras bien. Allons. Et maintenant, nous allons faire chin-chin. Joe, Qu'est-ce que tu veux? Fais chin-chin toi aussi. écoute, Joe, je peux venir près de toi? Jenny, changeons de tactique, c'est la seule chose à faire. Joe, alors, je peux venir? Ouais. Maman, t'as jamais rien dit à propos des filles? Bah, moi, non. Hé, c'est pour aujourd'hui, décidez-vous. Mais vous commencez à m'inquiéter tous les deux. Approchez, quoi. Vous savez l'histoire de la cigogne et du chou, c'est pas vrai? On va tout vous expliquer, venez. Qu'est-ce qui leur prend? Bon, ça suffit maintenant, levez-vous. Levez-vous. Vous n'allez pas rester plantés là. Si toutes les femmes sont comme moi, vaut mieux obéir. Enfin, ils se sont décidés. Au moins, ce sont des hommes. Que veux-tu dire par là? Eux, ils en sont à leur début. Je trouve que c'est pas mal. Début ou pas, il y en a qui feraient bien de prendre de la graine. Moi aussi, moi aussi. Ouais, peut-être pas. Ah, monsieur Boyer, j'ignorais qu'il y avait ce défaut. Viens, et tâche un peu de prendre exemple sur eux. Joe, je n'ai encore pas compris pourquoi elles nous ont fichus dehors. Parce que ce n'est pas bien que deux hommes passent la nuit avec deux femmes qu'ils connaissent à peine. Oh, c'est fou ce que t'en sais des choses. L'alcool et les femmes, moi, ça me tue. Pense à autre chose.
absolument. Mike, je suis contente de te voir, mon grand. Et toi, comment vas-tu? Ça va, maman? Et papa, où est-il? Et je l'ai attaché sur le porte-bagages. Une ceinture de sécurité, ça peut être utile. Alors pas, toujours en forme. T'es heureux de nous voir, hein? Je vais te dépêcher. Tu arrives juste à temps. Ce soir, c'est fête à Stranger City. Ouais, c'est la fête du printemps. Molly? Laisse-moi faire. Quelle honte traiter leur père de cette façon. Allons, calme-toi, voyons. Moi, je vais au saloon. Vuole avere un'ora lieta, venga pure da me. Tutti i pensieri passeranno, vuoi sapere perché? Mi basta un po' di fantasia, la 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 la, e tutto il resto cambierà. Chi vuole avere un'ora lieta, così potrà capire questo mondo com'è. Brinda con me, balla con me, la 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 la. Io ti posso dare un pizzico di felicità. Io ti posso dare un pizzico di felicità. Molly, Qu'est-ce que tu fais ici si mon père te voyait? ça m'est égal qu'il me voie. J'avais envie de te parler. J'ai vu que tu me suivais, tu sais. Vuole avere un'ora lieta, venga pure da me. Tutti i pensieri passeranno, vuoi sapere perché? Mi basta un po' di fantasia, la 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 la, e tutto il resto cambierà. Chi vuole avere un'ora lieta, canti pure con me. Solo così potrà capire questo mondo com'è. Brinda con me, balla con me, la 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 la. Io ti posso dare un pizzico di felicità. Io ti posso dare un pizzico di felicità. Espèce de grue, va, mais fiche donc la paix. Monsieur, tu m'agaces avec tes simagrées. Dis, je te signale que je suis là, moi aussi. Vuole avere un'ora lieta, venga pure da me. Ça ne m'intéresse pas. C'est la vérité. Jure-le-moi. Je te le jure. Oh, j'ai bien vu ton manège, tu sais. Avere un'ora lieta, canti solo così potrà capire questo mondo com'è. Brinda con me, balla con me, la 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 Laisse-la tranquille, pas. Dis-moi, si tu nous chantais une chanson du bon vieux temps. Mimi, la la, ré ré, la la, ré ré. Vous m'accompagnez, maître. Mais où allez-vous, madame? Voyons, que dites-vous, jeune homme? Apprenez que de mon temps en Italie, j'étais une grande vedette de la chanson. Oh, pardonnez-moi, que voulez-vous chanter, madame? Oh, Rosanna. En do ou en la? Oh, ce que vous avez sous la main, je suis guère difficile, allons. Et bougez plus de là. C'est pas facile, honte. Era un lago rosso e blu, con tanti pesci rossi, con il becco proprio in su, proprio in su, in su. Ah! Mais qu'est-ce que vous faites? Vous chantez Mais faux! c'est vous qui savez pas jouer du piano. Apprenez à jouer au lieu de me critiquer. Merde! Gros tas de lard! Ne reste pas là, sauve-toi, voilà mon père. Fais attention. Ne t'en fais pas. À bientôt. Où es-tu? Maman!
Joe, j'étais en train de te chercher. Tu sais qu'au lit, ton frère, 0. Bon, et alors? Alors, étant donné que tu es son frère, tu pourrais peut-être sauver l'honneur de la famille. D'accord. Oh ben ça. Mais qu'est-ce que tu fais, Joe? Tu ne vas pas t'en aller avec cette grue? Ah mais c'est impensable, il n'y a plus d'hommes. Si c'est toi qui le dis. Non, quel goût d'épaisse, c'est vraiment dommage. Écoute. Hein. Mais quel goujat, hein? Ouf. Oh. Rico, Qu'est-ce qu'il y a? tu vas venir avec moi. Mais où? Tu le verras bien. J'ai rendez-vous avec Dolores. Et Molly sera avec elle. Comment? Elle m'a dit qu'elle avait peur de son père. Il faut croire que ça lui a passé. Mais tu es sûr que Rico viendra lui aussi au rendez-vous? Tu ne serais pas en train de te ficher de moi par hasard? Ne dis pas de bêtises, je n'ai aucun intérêt. Il est tellement sensible et tellement romantique. Peut-être, mais son frère est plus doué pour certaines choses. Si mon père apprenait ça, tu te rends compte? Oh, n'aie pas peur. Il ne sera pas, et même s'il l'apprenait, qu'est-ce que ça fait? Oh, je voudrais t'y voir, toi. Ah, cesse de te tracasser, allez. Ils sont prêts, Franck? Oui, mais faites attention, ils sont un peu nerveux. C'est encore loin? Non. Je crois que c'est ici. Toi, tu vas descendre pour surveiller le chemin. Va, dépêche-toi. C'est ici. Voilà. Tu viens? J'arrive. Joe, tu veux faire ton nid là-haut? Descends, quoi. Chut. Écoute, j'en ai marre de poireauter. Descends, viens, on s'en va. Chut. Va donc te cacher, file. Grouille-toi, les voilà. Bon, d'accord. Avertis-moi quand elles seront là, hein? Ouais. S'il a fait ça, c'est vraiment romantique. Oui, mais en plein jour, tu te rends compte? Si mon père l'avait vu, il l'aurait tué. Tu sais qu'il m'a demandé d'épouser? Tiens, c'est peut-être l'homme qu'il te faut. Tu es prêt? Mais toi et Joe, vous avez parlé de votre avenir? Nous, c'est différent. Que veux-tu dire par là? En quoi c'est différent pour toi et Joe, hein? Oh. Salut, jeune fille.
Comment ça va? Quelle peur tu nous as fait. Coucou. Hop là. Attends, tu vas voir. Hop, Dis, Rick, où est-ce que tu me conduis? Voyons, ne te fais pas de soucis, Molly. C'est la première fois que je me promène au bras d'un homme, alors je me sens toute drôle. Raison, mais tu es avec moi, ce n'est pas la même chose. Ben, c'est pour cette raison, justement, essaie de comprendre. On ne fait rien de mal, voyons, on se promène, c'est tout. Je veux que tu aies confiance en moi, Molly. Je t'aime, tu comprends? Asseyons-nous sur l'herbe. Ne viens pas si près. Ferme les yeux. Merci, Rick. Mais comment pourrons-nous vivre? J'ai beaucoup d'argent. Tu sais ce que tu es? Un menteur. Tu n'as pas d'argent. Quand tu es arrivé, tu étais en haillons. Oui, mais j'ai fait un bel héritage, j'ai oublié de te le dire. Tu n'as pas fini de raconter des histoires, dis. D'accord. De toute façon, je te préviens, je tiens pas du tout à travailler. Mon père travaille tout le temps, lui. Oui, eh bien, justement, tu peux voir le résultat par toi-même. Tu as fini, oui. Dis, est-ce que tu te rends compte que je ferai n'importe quoi pour toi, mais au moins fais un effort? Si on s'aime, pourquoi compliquer les choses? Tu m'aimes? Oui. Tu pourrais en parler à papa. Je connais papa. Il n'acceptera pas que je me marie s'il sait que tu n'as pas encore de métier et que tu n'as pas de quoi entretenir une famille. Tu comprends, Rick? Travailler, on ne pourrait pas parler un peu d'autre chose, non? Si tu parles de cette façon, c'est parce que tu ne m'aimes pas, c'est tout. Ferme les yeux. C'est comme un baril de poudre à canon. Ton fils allume la mèche et boum, ça fait des dégâts. Et quels dégâts! Et les voilà, enfin. Oh, ma petite fille. Bonjour, cher papa. Non, tu fais erreur, c'est lui ton père. Non, toi aussi, tu es mon père, parce que nous deux, on a l'intention. Ah oui, et l'argent, tu y as pensé? C'est toi qui donnes la dot à ton fils? Oui, je vois. La seule chose qui compte, c'est l'argent. Voulez-vous, oui ou non, le comprendre? Je donne ma parole que je travaillerai, papa Chico. Non, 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 pas d'argent, pas d'avenir. C'est bien compris, hein? Mais papa, je l'aime, moi. Je le veux. D'accord, tu me veux. Seulement, veuille-moi avec plus de calme. Je veux l'épouser. Papa, dis-lui que mes intentions sont sérieuses. Viens à la maison, papa. toi, ici, tu Dis-lui un gros plein de soupe. En plein de soupe, moi? Ton fils est un voyou et je... C'est qu'il aurait la main dure, le vieux.
En conclusion de cette joyeuse fête, et dans le respect de nos chères traditions, je vous propose maintenant, mesdames et messieurs, une petite partie de Colin-Maillard, d'accord? Silence, du calme, allons. 1 minute de silence. Attention, ceux d'entre vous qui ne tiendront pas compte des règles seront mis dehors et ne pourront donc en aucun cas reprendre part au jeu. Et comme d'habitude, le prix réservé à celui qui vaincra sera de 3 500 $. Bien, cette année, les équipes seront composées de Mike et de ses 2 frères cadets. Dans l'autre équipe, il y aura Charlie Mansville qui est là, Bronco, et il faudrait un volontaire. C'est Coco le volontaire. Elle est ravie. Est-ce que vous m'agacez? Un applaudissement pour le 3e concurrent, l'unique, le grand, Coco le Parigot. Bravo, Coco. Mais ne pousse pas, Michel. Ne te fais pas prier, allez, vas-y. Bon, ben vous l'aurez voulu. Allez, vas-y, apporte les foulards. Allez, approchez-vous, que chacun prenne le sien. Prends, Rico. Et n'en profite pas pour me mettre le doigt dans l'œil. Ah, écoute! Ah, que c'est drôle, c'est drôle. Plus je lève, plus je l'ai plus. Faites tourner les concurrents. Ceux qui ne font pas partie des équipes dégagent la piste. Attention, allez-y. Ah non, mais j'ai pas... C'est Coco, voyons. Ah bon? Oh, je suis frappé. Papa, mais qu'est-ce qu'il te prend? Tu es devenu gâteau? Qui c'est? C'est Coco, ouais. Mais c'est Coco! Oh, je vois des grosses chandelles, 36 grosses chandelles. Ça suffit maintenant. Ne tirez plus, je me rends. Bravo, c'est toi le vainqueur. Tu es le seul à être resté debout. C'est Rico et ses frères qui ont gagné les 3 500 $. Ce sont eux les vainqueurs. Applaudissez. 3 cartes. C'est à qui? Mets 10 $ si tu veux jouer. Moi, je passe. Plus 50. Toi, tu as pris 3 cartes, non? Quand je rêve, c'est de lui. Je suis à lui. La, la, la. Au fait, c'est quelle fenêtre? Il me file des coups, et moi j'aime ça. Il me prend mes sous, la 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 la. 10 $. 10 $, plus 10. D'accord. Tu relances.
Je peux jouer avec toi, enfin avec vous. Ouais. 2 paires aux as. Pour moi, c'est bon. Non. Mais enfin, tu as dit que je pouvais jouer. Je peux pas jouer Assieds-toi debout donc à la tout de place de même. Charlie. Donne-lui ta place, va. C'est pas les fesses, c'est les ventouses que tu as. Ça ne vous ennuie pas si on joue avec celle-ci? Je t'ai cédé la place, mais pas l'argent. Fais voir. Tiens, bas les cartes. Hé, Chico, porte-nous à boire. Mon amour. Aïe! Pourquoi tu te caches derrière les meubles? Oh, chérie, embrasse-moi. Oui, mon amour. Je me sens tout bizarre. Ce n'est rien. Je connais un remède. Oh, oh. Mais qu'est-ce qui t'arrive? Tu es déchaîné. Il mise gros, notre petit ami, hein? Ben, je tente ma chance. Carte? Donne-moi une. Toi? 3. J'en veux 2. Et 2 pour moi. Plus 300. Hein? 300? Mm-hmm. Je passe. Mais tu es dingue. Plus 1500. Ah, lui, alors, il faut tout de suite qu'il exagère. Chico, quelque chose de fort, dépêche-toi. Oh. Voilà. Une menthe à l'eau. Bois doucement, sinon ça te monte à la tête. Donc, si j'ai bien compris, la partie s'annonce serrée. Allons-y. Moi, j'abandonne. Ok. Mais où est donc passé Rico, tu le sais? Il doit être avec Molly. Chill. Chin chin. Mais lâche-moi. Non, non, ne te lève pas, non. J'étouffe. Non. Lâche-moi, ou j'appelle ton père. J'ai besoin de lumière. Mais c'est plus intime dans le noir. Oui, mais moi, j'aime regarder le danger en face. Molly, t'as l'air bizarre. Mais je ne suis pas Molly. Comment tu n'es pas Molly? Tu fais tout comme elle. Tu as la même voix qu'elle. Je suis la sœur de Molly. Je m'appelle Nancy. Personne ne sait que je suis ici.
Comment se fait-il que tu sois noir? La nature m'a fait ainsi. La nature t'a fait ainsi? Je n'y comprends rien. Tu viens de me dire que Molly est ta sœur. Je ne suis pas fou, tu l'as dit. Vous êtes des demi-sœurs, alors? Oui, dans un certain sens. Vois-tu, le père de Molly m'a adopté avant de venir habiter Stranger City. Il est bon, tu sais. Mais quelque chose me dit que ma place n'est pas parmi eux. Il faut que je m'en aille. Mais pourquoi Molly ne m'a rien dit? Un jour, je lui ai fait promettre de ne rien dire. Je n'ai pas voulu qu'elle en parle, car bien des gens sont méchants ici. Les imbéciles sont méchants. Oui, et c'est bien pour cela que j'aimerais m'en aller. Ce serait préférable, je l'ai dit à père. Lui a dit qu'il n'accepterait jamais, que je suis sa fille, qu'il m'aime comme Molly. Alors? Oh là là, c'est incroyable des histoires pareilles. Il faudrait que quelqu'un puisse au moins m'aider à quitter cette ville maudite. Malheureusement, je ne connais personne. Ben, si tu veux, je peux t'aider puisque je suis là. Tu es vraiment bon, ça se voit tout de suite. Écoute-moi, voilà l'idée qui m'est venue. Il faudrait me conduire au fleuve qui passe au sud. Tu connais? Je ne connais pas la région, pas du tout. Ça ne fait rien. Il suffit d'aller vers le sud. Il y a une diligence qui passe tous les 3 jours. Et qu'est-ce que tu feras ensuite? L'important pour moi, c'est de m'en aller. Ensuite, Dieu décidera. Je souhaite qu'il te protège. Alors, viens, qu'est-ce que tu attends? J'arrive. C'est encore long? À moi de donner. Attends, il faut que je les batte, donne-les-moi. Non! Laisse, c'est moi qui vais les donner. OK? Coupe. C'est fou ce que Mike aime jouer. Moi aussi, j'aime jouer. Au poker? Non, je préfère jouer avec toi. Il a un rire idiot, ce coco. Attention. J'ai peur. Doucement. Ne me serre pas les oreilles, je n'y vois plus rien. Tu sais que tu es lourde. Oh. Non, non, pas le chapeau, c'est la fin. Dépêche-toi. Attends-moi ici. Non, ne me laisse pas toute seule. Je vais prendre mon cheval, je reviens tout de suite. Fais vite. $1000. Allons-y pour les $1000. Qu'est-ce qu'il a? Allons voir. Nancy, viens vite. Oh. Doucement, ou tout va s'écrouler. Allez, ouragan, fais-nous voir ce que tu sais faire. Et 3, ça fait 10. Et 4, ça fait 14. Attention, tu joues trop fort, Mike. 50 tourons. Je joue tout ce que j'ai. C'est une belle partie. Ils sont fous. Il y a de quoi acheter au moins 1000 têtes. Il y a de quoi rêver. Retire-toi, Mike. Non, mais ça va pas. Ça, c'est pour voir. Et ça, c'est ma relance. Tu continues quand même, mon cher Mike?
Tu crois peut-être m'intimider, dis. Eh bien, je joue le salaud. Mais il est fou. De père au roi. Regarde. Oh non, un Brolandas. J'ai tout perdu, Chico. Tout. Tout. Tu peux être fier, couillon, va. Toi, il te faut une leçon. Mais pas sur la tête. Je vous en prie, arrêtez. Tu veux ça, maman? Voyons, madame. Non, maman. Tu en veux une autre, non? Continue. Non, non, pitié. Qui est-ce qui va payer toute la casse? C'est pas moi, tout de même. Je m'incline devant le sexe faible. Bah, pendant que j'y suis. Eh, la casse, qui c'est qui la paye? Les pots cassés, ça se paye, mon cher. Hein? Les pots cassés, ça se paye. Et qui Tu me veux les que je te paye la casse? Tout juste. C'est à toi de payer. Regarde, Coco. Coco, lui, c'est un vrai patron. Rico! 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 Oui, j'arrive. Dépêche-toi! Mais enfin, tu te dépêches, oui? Rico, ton frère a tout perdu au jeu, il est ruiné. Je suis épuisé. Je viens d'accomplir une mission. Tu as compris ce que je t'ai dit? Mike s'est ruiné au jeu. Du calme. Viens, dépêche-toi! Vive Coco, c'est le roi des saloons. Oh, pardon. Eh, où as-tu pris cette bougie? Tu pourrais incendier tout le pays. Oh, regarde qui arrive, notre nouveau patron. Nous régnons au roi. Boum! Boum! Le nouveau patron s'est envolé. J'aime les feux d'artifice, mais il y a des limites. Il faut que je cours me changer, ce que c'est agaçant. Boum! Boum! C'est la bougie qui a fait boum. C'est lui, c'est Coco qui a fait boum. Boum! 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 C'est tout à fait bizarre, je passais, et tout à coup... Flûte alors. Relevez-le et amenez-le-moi. Pauvre Mike. 43. 44. Bing. 45. Bang. 46. Bang. 47. Bang. 48. Bing. 49. Ah. Il respire encore? Et il a son compte. Pauvre Mike, va. T'as connu trop fort, man. Il a la peau dure. Mettez-le sur le chariot. Mike. Mike. Il a eu son compte. C'était un ravageur, mais maintenant, il est complètement ravagé. Lâche-moi. Je vais te flanquer une raclée dont tu te souviendras. Oui, mais en attendant, tu vas prendre ça.
cherches la bagarre, alors. Alors, tu te dégonfles? Ne te dérange pas, c'est moi qui viens. Rico! Joe! Venez à table! Tiens! Espèce de sale traite, tu vas me payer ça! Hop là! Et c'est toi qui lui donneras la béquille au vieux, parce que c'est toi qui arriveras le dernier. Non, ça... Vous allez vous dépêcher, tous les deux. Allons, mange la sous-soupe. Voilà, voilà, t'es un grand garçon.